Суорун Омоллоон Күөх сирэмҥэ Этюд 1929 сыл Партия ячейката ыйда, ситэриилээх комитет тэрийдэ, Коля комсомол тэлээртэ, түппээртэ, өйө-санаата түмүлүннэ, күүһүрдэ. Кэллэ, кэпсиэм. Бу баар киэһэ президиум муһунна, сарсыарда пленум тардылынна, онтон чэрдээх илии дьадаҥы мунньаҕын оҥордо, ол кэнниттэн дьахтар, комсомол түгүлээнин түһэрдилэр, кэлин тиһэҕэр уопсай мунньах буолла, баларга сир түҥэтигин боппуруоһун, уу аҕалбытын курдук тэнис гыннардылар. Маны туран нэһилиэк дьадаҥыта эҕэрдэлээтэ, мунньах өрүс курдук эппэйдэ Тырыпыай, тырыыҥка, баспай былдьаһа-былдьаһа утуу-субуу эттилэр: «Сэбиэскэй былаас бэрт сөпкө дьаһайдаҕа, бачча тухары чэрдээх илиилээх саха дьадаҥыта сир быйаҥын билбэтэҕэ, баайдар сабардаан сиэбиттэрэ, түксү, аны сир биһиэнэ» дэстилэр. «Бэрт сөп, бэрт сөп, сүүс куолас биирдэ бигэргэттэ. Ортолор сорохторо алаастарын саныы-саныы мүлүр-халыр дук-дах буоллулар, сорохторо им-дьим сөбүлэстилэр, арай Бүөтүккэ оҕонньор бүргэс үрдүгэр дырдыргыы олордо, үөс курдугунан көрдө, тулуйбата турда, тыл этэр сөп дуо диэтэ. Сөп эт диэн буолла. Тирэҕин булунна, дөйбүт атыыр оҕус курдук даадаччы тэбиннэ, иһим тохтуо диэххэ айылаах курун аллараа баттаата, эттэ: Мин урукку үллэһик омнуолааҕын билбэппин ээ, хайа уоспутунан үллэстэргэ дылы гыммыппыт дии, эмиэ туох эрэйэй, ороскуотай, онон уруккутунан олорорбут сөп дии саныыбын мин. Олорбоппут, олорбоппут диэн тыллар утары оргуйдулар. Оччоҕо ити мээрэй диэн эмиэ сыыһа, соҕуруу дойдунан охсон туойаллар. Биһиги дойдубут тыа ыыр буолар, ыдьыныар, силиндиэр наада. Ол тырыпыай биһикки ынах быатынан соспуппуттан алдьархай тахсыа, бостуой ороскуот, эрэй. Онон урукку көрүү сөп. Сөбө суох, сүүс киһи аккаһа эмиэ үрэх сүүрүгүнүү өрө үттэ, байҕал баалыныы баргыа түстэ. Бүөтүккэ күл көмөр анныттан күрдьүөттээтэ, көлөһүн алынна, көөдөс гына олоро түстэ, көхсө үлүннэ. Унаар маҥан күннэр туоһахта курдук туналыйдылар, көмүс чуораанныы чыҥкынаатылар, ардах хаар уута иҥэрин кытта ийэ сир күөх ньуолах ньуура аһааҥ-сиэҥ, сирэлииҥ диэбиттии тэлгэнэ түстэ, быйаҥнаах түөһэ нэлэс гынна, сыттыйда, чэлгийдэ, сайылыкка тахсыы буолла, күөх унаар түстэ. Сэбиэт дьиэтин күлүгэр эмиэ күн аайы күүс мунньах буолла, холлоох охсооччу тэлиитин курдук дьүүл-дьүһүн тэнийэн бүтэн истэ. Депутат талыыта буолла, накаас биэрии кэллэ, Дьаакып Киргиэлэбис Хомподоойобу ким сөбүлүүр? Хомпойдоонобу. Им-дьим, ол кэммитий эмиэ диэн утары ыйытыы турар. Оттон дьүккүүр, оччоҕо сөбүлүүбүт, сөбүлүүбүт диэн дьон илиитэ ойуур тыа курдук өрө уунна. Ньукулай Ньукулаайабыһы ким сөбүлүүр? Им-дьим. Суох, суох, суох. Биир-икки, балтараа эрэ куолас буолла. Чэрдээх илии бу курдук сөбүлүүрүн талла, сөбүлээбэтин бырахта, кини этиитэ быһааран истэ. Кулаак испииһэгин оҥоһуута саҕаланна. Дьадаҥы Өстөөҕө кимин, өрүһүйэрэ кимин биллэ, доҕолоҥ сүһүөҕүн уутун, соххор хараҕын уутун супту оборбута үс киһини ааттаата, сирэй-харах турда, сигили-майгы кыынньа. Бүөтүр оҕонньор кигиилээх киһитэ көмүскээн быарга бэрдэрбит курдук сыыбырҕаата, арыычча бэйэтин былдьатаһыста, атаҕынан куотта. Оҕонньордоох бэһиэ төрдүө буоланнар түөрт үүттэрэ бүөлэннэ, күннэрэ хараарда, хабырыннылар-хадьырыннылар, сир түҥэтигин сиҥнэрээри сиэлистилэр, хоп ыыттылар дээдириттилэр, ыадырыттылар, ыадырыттылар дээдириттилэр. Суох, чэрдээх илии дьыалата бигэ буолла, туох да кини кырдьыгын кыайбата. Үһүс күнүгэр эккэр мас эйэҥнээтэ, ойууру толоону быыһынан элэҥнээтэ, уһун ситии субуруҥнаата, төрдүгэс харандаас төбөтө түөрэ-маары суруйда. Сир сэрииһиттэрэ илин-арҕаа сыыйылыннылар, Оскуола оҕолоро уруттаатылар, мээрэйгэ биэдэмэскэ устуруус буоллулар, ол кэнниттэн эрчимнээх эдэрдэр кэллилэр, онтон оҕонньоттор кэппэйдилэр, күөх хонууларга күргүөмүнэн көччөх оҕотунун көрүлэтэтилэр, арылыас оҕотун уутайдылар, аан ийэ дойдуларын ассыын таҥастыы тартылар, күннэр-түүннэр илитиэпкэ истиэнэтин курдук кылбаҥнаатылар, толбонноох торҕолоро сүүрбэччэтэ күлүмнээтэ, инньэ гынарын кытта Мээрэй бэлэм. Аахтылар, биллилэр, астыннылар, бигэргэттилэр. Бэлэм сири ыал икки ардыгар биһирэмнии буолла, туһааннаах тускута оҥоһулунна, бастаан холхуоһу боччумнаатылар, онтон дьадаҥыны ортокуну олохтоотулар. Ийэ сир иэнигэр күөх уйгу быйаҥ ыһыаҕа ыһылынна, норуот дьолугар күөх сирэм түҥэтилиннэ, Чуор саҥа биэдэмэһи аахта, сүүһүнэн киһи саҥата суох им-дьим олорон истэн бараннар сөбүлээн, чэрдээх баппаҕай хара тыа курдук өрө үүннэ. Уу баала тааска тахсан таһыйарын кэриэтэ ытыс тыаһа лаһыгырыы оргуйда. Үрүҥ күн үөһээнэн күөрэйэ көрдө, үкэр куйаас тыына сырылаччы саккыраата, күөх сирэм сирилийэ долгуйда. Сирэлийэ. Ааттаах алаастарга, үтүө үрэхтэргэ саха дьадаҥытын арҕаанын тыаһа дьарылаата, өтүйэтин тыаһа үҥкүүлээтэ, күөх буруота унаарыйда, дьоллоох тойуга дуораһыйда. 1930 сыл.